Ача телей курма ҫуралать теҫҫӗ. Анчах, шел пулин те, кашни пепке пирки телейлӗ тееймӗн. Вӗсем аслисен усалне пула шар кураҫҫӗ, ҫемьесенче нушаланса ӳсекенсем те пур. Кун пирки паян Чӑваш Республикинчи прокуратура йӗркеленӗ форумра калаҫрӗҫ. Ачасене паха пӗлӳ парасси, медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси, социаллӑ хӳтлӗх кӳресси, право тӗлӗшӗнчен хӳтӗлесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Анчах та ашшӗ-амӑшӗ, педагогсем тата влаҫ органӗсем пӗр тӗллевпе ӗҫлесен ҫеҫ ку енӗпе ҫитӗнӳ тума пулать. Ӗҫлеме пуҫламалла малтан ашшӗпе амӑшсен, ачасене йӗркеллӗ ӳстерес тесе. Шкул сачӗсен, шкулсен, учреждени здравоохранени учрежденийӗсем мӗншӗн тесен чи малти ыйту здравоохранени вӑл профилактика ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн кунта психологсемпе пӗрле шкулсенче ӗҫлемелле, чтобы пирӗн ачасем лайӑх сывлӑхлӑ ӳсчӗр тесе, телейлӗ мысльсемпе ӳсчӗр тесе, лайӑх мысльсемпе ӳсчӗр тесе. Ҫавӑнпа та кунта пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Республикӑри прокуратура органӗсем ҫул ҫитменнисен тӗлӗшпе саккуна епле пӑхӑннине куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Уйрӑмах тӑлӑхсен, сывлӑх енчен хавшаккисен, сахал тупӑшлисен, нумай ачаллисен ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулсерен ку тӗлӗшпе саккуна пӑснӑ чылай тӗслӗх тупса палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ вӗренӳ тытӑмне пырса тивет. Амӑшлӑхӗпе ачалӑх ыйтӑвӗсенче те йӗркене пӑсни чылай. Ҫул ҫитменнисен прависене хӳтӗленӗ май кӑҫал 700 ытла ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ, 28 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен преступленисен шучӗ кӑҫал 21% таран чакнӑ. Анчах ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Республикӑн прокурорӗ Василий Пословский ачасем преступлени ҫулӗ ҫине тӑрасран сыхланас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Ҫул ҫитменнисем валли тӗрлӗ кружок, секци ытларах кирлӗ. Вӗсене урам витӗмӗнчен пӑрмалла, усаллипе аппаланма вӑхӑт ан пултӑр. Пулас ӑрушӑн ашшӗ-амӑшӗн те яваплӑрах тата тимлӗрех пулмалла. Сахалтарах интернетра лармалла. Интернет пирӗн нумайрах лайӑх мар, киревсӗр ӗҫсем тума вӗрентекен сайтсем нумай интернет ҫинче. Ну, ачасене хӑйсене те ӑнлантармалла, тимлӗрех пулма, мӗншӗн тесен ют ҫынсемпе хутшӑнмалла мар. Йӗрке хуралҫисем, педагогсем ачасене кӳрентернӗ тӗслӗхсене те асӑрханӑ. Сӑмахран, Элӗк районӗнчи пӗр шкулта истори вӗрентекенӗ пӗр арҫын ача ҫине тӑтӑшах алӑ ҫӗклени ҫиеле тухнӑ. Куншӑн арҫынна уголовлӑ явап тыттарнӑ. Ача-пӑча эрех-сӑрапа минресе тӑвакан преступленисен йышне чакарас тӗлӗшпе профилактика еплерех пурнӑҫланнине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ прокуратура ӗҫченӗсем. Ҫапла майпа кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра ӳсӗрле тунӑ преступленисен шучӗ 30% таран чакнӑ. Пӗлтӗр тата кӑҫал ачасене шкулчченхи вӗрентӳпе тивӗҫтерес енӗпе те тимлӗ ӗҫленине палӑртмалла. Ҫавна май республикӑра пурӑнакан 3 ҫултан аслӑрах пур пепке те паян садике ҫӳреме пултарать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Арен Агавелян.